Okay, so nu sent wie aul een Joa nenn, oba dit es ons ieeschte Pludastund Episode, wie dit Joa recorded haben. Yes, sir. Poa Wäakj nenn, oba nu sent wie endlich bie Tour. Jo. Spält sikj soo, wan eemol Heljedach mank kjemt, dan. Jo. Jeit aules een bät ut de Kontroll, nä? Hey, oba wie räden jo dan emma von Resistance, dan. Wan ekj emma nu lot, dan kjemt noch väl stoakja Oh jo. de Jäajentaunt. Dan woat aunfangen, daut brukt null Power. Oh jo. Oba jo, ekj meen, daut wia een feinet Joa fa dit Joa. Jo. Mie haft daut soo scheen jegonen. Jo. Ekj sie nu een bät heesch, oba daut woat noch wada wajchgonen. Jo. Un ekj well soo Dankscheen sajen aun aul onse Toohorcha un aul onse Tookjikja von väajet Joa. Wie haben doa feine Comments jekjräajen. Un haben uk fein jewossen, wudd ekj soo talen. Jo. Un ekj sie doa soo dankboa fa, soo. Jo. No, ekj well uk daut selwje sajen. Un especially, jo, dän Feedback, daut es sea wieetvoll. Jo. Even wan wie nich fa aules een Reply haben, jo. Oba wie läsen daut, alright, läsen daut un, jo, daut es een Deel wieet. Jo. Un wan jie irjent Points haben, waut jie wudden jlikjen, waut wie sellen hia äwabrinjen, lot ons weeten, dan kjenn wie daut woll doonen. Wan ons waut nich hia, dan woa wie doavon räden. Jo. Yes, sir. So, ekj säd opp dän latsten Episode, waut ekj un du toop hauden, säd ekj, ekj wudd die froagen wäajen dien Water Fast, un waut du väajet Joa noch doonen, jo. Jo. Mol seenen, woo daut jegonen haud, so. Jo, daut wia, daut wia sea schwoa, waut doa to komen. Daut wia een 3 Doag, nich? Jo. Wow. Daut es, ekj hab hia nu een bät een Tradition jesat, jieda Joa mott ekj daut eemol doonen. Un wan ekj daut kaun aul em oolen Joa doonen, bruck ekj daut nich em nieen Joa. Daut es bloos leichta. Oba jo, jo, ekj wudd sajen, daut schwoaste es veleicht bat doa to komen, saj ekj, okay, nu doo ekj daut. Oba ekj weet nich, es Menschen, mie sitt soo daut jie fangen aun een bät mea een Interesse fa to sennen, soo aus Fausten wada. Un Menschen hieren waut von de Benefits daut haft. Un ekj well bloos von miene Experience räden, bät woo ekj doa sie aunjekomen, waut mien Prozess es. Daut meent nich, daut ekj de Expert sie aun dit. Ekj weet Menschen, dee doonen daut väl lenja. Dee vestonen daut väl bäta. Oba ekj jleich daut soo simpel to hoolen. Nich? Soo dan, eenje Menschen, dee woaren die sajen, dee woaren een langet Rezept haben, waut dee motten doonen toom fausten. Un daut, soone Dinja jleich ekj nich. Ekj jleich daut, waut es daut weinichste, waut ekj mott doonen toom dän Aunfank moaken. Jo. Dan woa ekj woll sowieso uk bäta woaren. Un ekj wudd sajen, daut Numma eent Dinkj es sacht aunfangen. Wiels ekj weet, daut ieeschte Mol, waut ekj deed, ekj hupst bloos jlikj nenn, 3 Doag. Un dee wieren tweeda un dredda Dach, du, ekj must soo oppaussen, daut ekj nich bloos wudd beschwiemen, ooda daut Hauntjäwlen. Oh, wan nich jenuach Energy haben. Wiels ekj weet, dee wieren een, ooda wieren smart, bät soo, mea Nacht, nu mott oppstonen. Ekj wull oppstonen, toom wauschen gonen. Un ekj stunt opp un dee wia bloos de Stiernkjes, nä? Daut ekj kunn nich seenen. Must ekj mie schon mol dol saten. Na jo. So, daut wudd ekj sajen, es wan dee nich jlikj doa nenn hupsen. Veleicht hia schon met een Dach aunfangen. Okay. 2 Doag un dan 3 Doag. Un de reason wuarom ekj 3 Doag doo, es wiels ekj jleew, daut es een feina Mot. Wiels de ieeschte 2 Doag, daut es waut dien Kjarpa brukt, om dän Reserve oppbrennen. Dus de Kjarpa, dee helt, rom Läwen helt emma een bät Reserve von Energy. Want ieescht nich jenuach äten, waut dee von daut waut Energy nämen. Jo. Wan dee daut ieescht haft een bät oppjebrukt, dan fangt dee aun, bloos dien Fat Storage, ooda bloos dien oppjespeichadet Fat to brucken fa Energy. Okay. Un wan du bie dän Punkt best, ekj jleew, daut es wan de Faust werkjlich aunfangt, ooda dan jeist du en Ketosis nenn. Daut es daut selwje Dinkj, waut de Ketogenic Diet uk deit. Wua du bloos sea väl Fat äten deist, Okay. meist daut nich. Un dan, jo, switcht dien gaunza Kjarpa äwa en een gaunz aundren Method von Energy. So, dan nemt daut nich mea dän Energy von Äten, waut du consuming deist, Jo. oba von daut, waut du en dien Kjarpa hast. Jo. Un een aundret Dinkj es, wan du eemol bie doa best, dan hungat die nich onbedinjt. Dan es aules aul aun en dien Kopp, daut du west äten. Okay. Oba jo, daut es, nu, soo, nu, wan ekj wudd aunfangen, ekj wudd bloos miene latste Moltiet, wudd ekj äwa han nich soo äten. Bloos natieelich äten un dan saj ekj, okay, nu fang ekj aun. Jeweenlich, wan ekj kaun, ekj wudd jlikj opp Unkas opptohieren. Un aul de Nacht äwa fausten, daut es almost aul normal, nich? Un dan bloos sea scheen, wan ekj jenuach Solt kjrie, bloos em Wota, bloos een kjlien bät Solt moaken em Wota. Un, no, that's pretty much it. Bloos sea väl Wota drinkjen. Soo fa 72 Stunden dan bloos Wota drinkjen. Jo. Un ekj wudd sajen, ieeschten Dach es mien favorite. Es dan es mien Kopp sea kloa. Ekj weet, ekj kaun bloos kloa denkjen. De Jedanken, dee sent reina somehow. Un dan Dach twee un dree, daut sent eent von de schwoaste, wäajens du hast dän Dopamine Withdrawal. Du kjrichst sea väl Dopamin von daut Äten. Dan velia ekj bloos aul miene Motivation. Dus ekj kaun miene Oabeit doonen, oba bloos kjeen Moot. Un dan komen see de Jedanken opp, dus okay, nu well ekj waut äten, mie hungat nich. Jo. Un, oba wan du daut ieescht, jo, I mean, mie spekt soo, wan ekj bloos nich bruck Äten aunkjikjen. Un ekj hab Dinja waut ekj doonen doo, dus ekj, mien Mind woat, blift occupied, dan es daut nich too bad. Jo. Un ekj wudd noch mol jlikj een Dach lenja, oba daut es mie schwoa, ekj vollbrinj daut bloos never. Oba daut es, kjarpalich kost die daut dan sea goot. Dus ekj wudd goot lenja kjennen, bloos nu, daut, wie sent soo sea aunjewant, nich? Dus ekj, I mean, mien gaunzet Äten, daut dreit mie rom, or no, mien gaunzet, sorry, mien gaunzet Läwen dreit rom, wan ekj äten doo, nich? Jo. Dus ekj kjikj aul emma wieda wajch, nä, wieda waut es miene näakjste Moltiet. Un dee daut mie gaunz fuat nämen, daut es von mie. Dus daut es something. Daut es de Freid doafäa, nich? Daut es de Freid doafäa, jo. Jo, daut es een bät miene Beloonunk von, okay, nu hab ekj soo väl Oabeit jedonen, nu kaun ekj äten. Jo. Jo, ekj hab de Oabeit jedonen, kaun ekj äten. Dan kjrichst du Dopamin von daut. Jo. Soo, jo, daut haft, un dan Benefits fa dän Kjarpa. Actually, daut es een deepa Topic, ekj well daut nich skippen, oba daut es, jo, fa dän Kopp. Daut es een sea feina mental challenge. Un even daut es jeistlich, daut es, ekj wudd sajen, Äten, daut deit dien mind clouding emma. Dus dan kaust du even, feelst du die een bät dolla Dolla vebungen? Vebungen, jo. Un du best dankboara fa waut, fa daut Äten, nä? Jo, jo. Daut haft een grooten Poat to doonen met daut. Jo, daut makjt sense. Jo. Un woo es daut, wan du ieescht dee 72 Stunden äwa best met aunfangen to äten, daut es die fuaz, waut emma du west, du sajchst, du lichst een Donut, nu well ekj mie dän Henja häwen, met een Glas Malkj toop un dan fuaz du Henja een schwoare Pasta ooda Pizza ooda waut emma. Well, I mean, ekj jleew, doa sent Menschen, dee doonen daut, daut es daut, oba ekj jleew, daut baste es, wan du kaust dan goot aunfangen un kjlien. Es diene, du woascht enwoaren, diene Moag es gaunz toop jeholt. Jo. Du kaust mol een Viedel soo äten aus ea. Un soo, ekj finj daut Äten actually, daut es daut Dinkj waut Fausten es nich, bloos wan du foadich best, dan es daut foadich. Jo. Un dan fangst du aun to äten. Oba daut noch een, daut feelt sikj soo framd. Dus ekj weet nich, daut es nich daut du nu, dus ekj weet nich, waut daut met een schwoaret Jefeel, dus de Kjarpa, dee mott sikj nu schon wada aunwanen, Äten to veoabeiden. Jo. Wua ekj dan jeweenlich met eene Banaan aunfang un dan steit see wieda, veleicht noch een bät eene aundre Frucht. Actually, Supp, or bone broth, auf jekoakt. Restaurantsupp. Jo. Met daut aunfangen, daut es actually sea goot. Wan ekj saj, haft bone broth, daut es aufjekoakte Kjnäakjes, dee haben sea väl nutrients mank. Jo. Un met daut kaust aunfangen, daut es actually sea goot. Oh, doa wort ekj noch von, aus ekj dän Levaron, okay, jo, cleanse deed. Jo. Ekj kunn uk met bone broth un, jo, actually met bone broth must ekj aunfangen, jo. Un, okay, Frucht. Jo. Soo. Jo, ekj wudd sajen, daut un Frucht. Met daut aunfangen. Un dan soo bie Sach, wua dree Bieren, wua du aun wieescht. Jo, weetst, wuarom ekj die froag, ekj hab jehieet von Menschen, waut soon cleanse jedonen haben. Dee fangen dan fuaz aun, wada soo to äten un dan sent see gaunz krank un gonen kolkjen un dan jleewen see, de cleanse halpt nich. Jo. Oba werkjlich es probably wäajen dien diet es nich rajcht, nich? Ooda es dee, wan dien Kjarpa daut nich aun, wäajen de Kjarpa es soo amazing jemoakt met, woo dee sikj aun aules kaun aunwanen. Dus waut passieet, wan wie fa eene lenjre Tiet toom Gym foaren? Wan wie de muscle stressen doonen, de Kjarpa sajcht, hey, ekj jleich dit onjemakjliche Jefeel nich, soo ekj mott miene muscles jrata un stoakja moaken, daut ekj kaun de Jewicht leichta handlen. Wäajen de Kjarpa well emma maklich sennen, dee well never onmaklich sennen. Jo. Un daut woat probably met dit uk soo sennen. Jo. Ekj kjrieech kjeen Äten, waut doo ekj? Ekj hol miene Moag toop, ekj hol miene Energy von aundre Städen. Wan ekj dan fuaz wada soo äten doo, daut es de Kjarpa nich jewant, dan moakst du die krank. Jo. Actually, daut es een good point, wiels wan du dan kaust fein aunfangen met een diet. Daut woat bloos een groota Difference moaken. Wan dien Kjarpa haft, daut es met een Reset. Du hast nu aules utjespolt, ooda aules von fresch aunjefongen. Jo. Un nu kaust feinet Äten en dien Kjarpa nämen. Du woascht wiet bäta feelen. Un dan woascht aunwoaren, daut haft waut jeholpen, nä? Un ekj, jo, daut es dee Sach, wan du fuaz aunfangst, waut Garbage to äten, dan best boolt wada aun diene oole Patterns benn. Jo. Un daut haft doawäajen dan jeholpen. Ekj wia, daut es even fa mie, daut es, ekj weet, ekj deed daut met je, nu de Heljedoag, oba dan kjeem jo noch wada eene fresche Heljedoag. Soo daut wia nich aules 100 Prozent von doa aun. Jo. Ekj wia fuaz aundasch, okay, nu ät ekj wada Garbage, jo, nu kaun ekj daut spieren. Jo. Oba eemol dan deed ekj daut, ekj deed Fasting fa dree Doag un dan fuaz no däm deed ekj een Ketogenic Diet fa eene Wäakj. Soo, daut es woo krakjt? Ekj jleew, es daut 70 Prozent von dien Äten es bloos Fat. Soo, dan wurscht du sajen, sea väl, daut es, waut deed ekj dan? Doa bloos Steaks äten un noch väl daut Coconut Oil, aulawäajen mank. Un dan kjeen, daut es kjeen Carbs, pretty much. Kjeene Carbs. Kjeene Carbs. Okay. Soo sea väl Fat äten, oba reinet Fat es even Avocado un Näten. Un een bät Protein. Jo, Protein. Okay. Daut wia pretty much waut de Ketogenic Diet es, nich? Dan, daut met dien Kjarpa, dee blift noch en dän State waut fausten deit, wua dee Energy von Fat nämen deit, staut von Carbs. Von Carbs. Un fa eene Wäakj, ekj wudd sajen, ekj hab never kunt daut soo kloa em Kopp jewast. Daut es een sea, ekj saj, daut es de direct fuel waut dien Kopp brucken deit. Aus Ketones, ooda daut es een different energy source. Soo, wurscht du daut kjennen fa eene lenjre Tiet doonen? Toom kloara denkjen, ooda es daut een Dinkj waut du nich kaust fa too lang doonen, wäajen die fälen Carbs? Ekj jleew, daut es goot mäajlich. Doll Menschen, dee äten, dee läwen en daut. Wan daut Dinkj es, waut doa passieren deit, dien Kjarpa, dee deit, dän fält Blootzocka. Onbedinjt. Carbs, daut es de leichta Wajch daut to kjrieen. Oba wan hee nich Carbs kjricht, dan moakt hee dän Blootzocka von Fat. Okay. Soo, daut, du kjrichst doawäajen daut, waut die fält, bloos dee nemt dän Source von aunawäajes. Soo, daut es een bät, daut du hast twee Gas Tank. Eent daut es Carbs, aundret Dinkj es Fat. Okay. Carbs, daut es bloos direkt Blootzocka en dien Bloot nenn. Instant Energy, nä? Fat, jo, daut es een bät, diat een bät lenja. Un wan du best en eent von twee Modes, wan du en Fat Burning Mode best, dan jlikj, dan nemt hee daut von Fat von daut Äten, un wan daut es aules, dan Fat von dien Kjarpa. Okay. Un wan du en Carbs Mode best, wan du Carbs jerant best, dan hungat die, dan fält die mea Carbs. Right, right. That makes sense. Jo. So, daut es wuarom du never velangen voll woascht von Junk Food. Jo. Es daut, dien Kjarpa, dee haft daut Bilt fa aules vebrukt. Alright. Jo, that makes sense. Jo. Jo, I mean, du hast, daut Dinkj es, Fausten, daut haft noch een groot met Insulin to doonen. Daut es even Numma 2 Zuckerkrankheit. Ekj hab een Deel Menschen en de Haunt, kunt äa daut curing, daut es de Krankheit loos von woaren, bloos derch Fausten. Daut sent je mea Wäaj. Oba daut es soon sea grootet Thema, ekj weet nich, ekj doa nie woa nengonen. Jo. So, woa wie daut oppschuwen bat näakjstet Mol. Yes, sir. Oba daut steit nie, hab een bät general overview von. Jo. Oba jo, daut es, daut brukt nich soo complicated sennen. Bloos jenuach Wota drinkjen. Scheen, wan du een bät Solt hast, daut du nich Cramps kjrichst. Dee Muskeln aunfangen stief to woaren. Un dan sacht aunfangen to äten met Frucht un Kjnakes. Alright. Jo. Es nich soo schwoa, oba daut doonen es schwoa, nich? Jo, daut actually, jo, daut doonen es daut schwoa. Besonda wan de Famielje scheenet Äten haft oppem Desch. Jo. Yes, sir. So, nieet Joa. 2024. Ekj hab lang jelieet opp dit Joa, mott ekj sajen. Jo. I don't know woo die daut jeit, oba. Jo. Na, daut es emma een bät daut niee Aunfank, nich? Jo. Daut es werkjlich, daut es bloos, wie denkjen ons daut ut, daut es een niea Aunfank, oba spält sikj werkjlich. Oba aules, waut wie ons utdenkjen, daut moak wie nich. So. Jo. So, waut wurscht du sajen? Fa daut niee Joa, hast du uk New Year, New Me? Hast du Resolutions? Hast du Dinja, waut du sajchst, ah, bat 31. kaun ekj dit doonen, von ieeschten wieda woa ekj daut never mea doonen, or? No, ekj hool nich väl opp soone Dinja. Ekj hab bloos miene Traditions, soo ekj jieda Joa emma wada proow fresch auntofangen. Dus ekj weet krakjt waut goot es fa mie, nä? Un daut niee Joa es bloos wada een bät soo, okay. Un nu weet ekj wada mie erinnern, okay, dise Dinja well ekj doonen. Un dan dee bloos doonen. Jo. Daut es soo simpel, Gym foaren, proowen goot äten, goot schlopen. Un doa sent noch poa aundre Dinja, doa woa ekj noch wieda von räden, oba. Alright. Ekj die ieescht mol froagen, waut. Well, eemol mie haud ekj krakjt soo. Un ekj haud fa lang jeprooft. Eemol vom ieeschten wada, oh jo, daut es aules waut ekj well doonen. Lange List. Jo. Tweeden Dach, ekj stress soo wiet ut, wiels ekj kunn lang nich aula nu. Ekj flaum de gaunze List en garbage nenn un dan go ekj wada aus en daut oole Joa, nich? Oba waut ekj äwa de Tiet enjeworden sie, wan du derch daut Joa best proowst Sach bie Sach Habits opptobuen, daut es väl leichta aus wan du west vom ieeschten aules changen. Jo. Un ekj wudd sajen, een sea wichtjet Dinkj, waut mie sea wichtich es, es bloos jieda Dach proowen kjlien bät bäta to woaren aus dän väajen Dach. Daut es fa mie sea wichtich, dän Compound Effect. Jo. Wan ekj kaun 1% bäta woaren. Soo, ekj hab foaken dis, ekj hab een Character, ekj well nu fuaz väl bäta, nich? Dan es et foaken sea schwoa, fa eene lange Tiet sach bäta to woaren. Soo, ekj jleew, wan ekj mie daut emma reminding doo, okay, dis Dach, waut hab ekj kunt een kjlien bät bäta moaken? Uk wan ekj lang nich aules beschekjt hab, waut ekj well. Oba soo lang ekj sach steadily wausen kaun, jo, daut es fa mie sea wichtich jeworden. Jo. Ekj wudd sajen, daut es eent von miene Top Dinja. Un noch eent, ekj sie nu volltiedich en Horizon Real Estate bennen, soo. Un sent doa soo to wausen dit Joa. Proowen onse Clients fein to serving. Un daut aundre Dinkj, ekj met daut bie een Gym toop. Soo, ekj jleew, een poa Moonat wada, ekj hab dan opmoaken. Okay. Un dan doo een Trainer sennen un, jo, proowen Menschen to halpen, opp dän rajchten Path noch to komen. Soo, du wurscht sajen, daut wudd eent von diene Top Goals sennen, een Trainer to sennen? Menschen. Un ekj wudd sajen, eent von miene Hobbys, daut es een Trainer. Wan ekj kaun aundre Menschen training, jo, besonda met Weight Training, nich? Daut jeit mie sea scheen. Okay. Jo, soo. Jo, freit mie to seenen. Yes, sir. Soo, jo, daut sent een bät miene Goals, waut ekj fa dit Joa hab. Jo. Jo, oh, just waut du sajchst von dän Compound Effect. Un doa, wie aus Menschen, wie foaken, ekj wudd sajen, opp Enjlisch wudd ekj sajen, we overestimate what we can do in a day, and we underestimate what we can do in a year. Ah, daut es fein, daut hab ekj noch nich jehieet. Daut es, jo, daut es, opp Dietsch wudd et sennen, daut wie stalen ons väa, wie kjennen väl mea aun een Dach doonen aus waut wie kjennen. Oba wie plonen emma soo un soo väl kaun ekj vondoag doonen un komen uk nich no. Oba wie underestimate, wie talen ons nich äwa, woo väl wie en een Joa kjennen doonen. Soo, wie kjennen en een Joa väl mea doonen aus waut wie jleewen. Un wie kjennen en een Dach väl weinja doonen aus waut wie jleewen. Something along those lines. Un wan du een Dach nich jedonen kjrichst, dan woascht du onjeduldich un dan Jo. kjlietascht daut to Sied, nich? Jo. Nu, daut es een Dinkj, waut ekj uk soo sea hab jejlikjt, ooda jelieet hab, dän slow process, dän slow burn. Even, jo, eent von miene Goals, daut es noch jieda Joa jewast. Daut es aum Aunfank, jo, ekj säd, okay, nu well ekj wada aunfangen to schriewen. Daut ekj doa bloos pretty much bloos een Deel aus Buak fieren. Oba bloos, mie spetze, wan ekj jieda Dach schriewen doo, daut es en mien Kopp met aunschaufen, oba daut es muscle training fa de mind, nich? Jo. Dus dan motst du diene Jedanken, motst du dan nu ut de Haunt schriewen. Dus mie spetze, wan ekj bloos de Jedanken en mien Kopp hoolen doo, dan, wan ekj dee dan mott ieescht von dee räden, daut es, wan dee dan nich soo kloa sent. Un wan ekj dee dolschriewen mott, dan mott ekj doa werkjlich äwadenkjen, dan mott ekj dee to Wieed vewenden. Un dän Training, dus ekj jlikj bloos emma auntofangen, okay, ekj doo jieda Dach schriewen. Un dan seenen, woo lang ekj daut kaun uthoolen. Un daut es bloos fa dit Joa. Bloos fa mien, woo ekj daut well. Jo, daut es fein. Jo. Un een Dinkj, waut ekj werkjlich wudd jlikjen dit Joa bäta aun to woaren, es Plautdietsch schriewen. Wäajens, just, wie räden almost emma en Plautdietsch. Jo. Jo, oba ekj denkj noch emma en Enjlisch. Oh jo. Schriewen en Enjlisch. Soo dan, jo, un dan komen de Ideeen von Enjlisch no Plautdietsch, dan velieren dee ea de Meenunk aul. Jo. Oba daut kaun een bäta aun woaren. Daut es een feina Goal, actually. Jo. Soo fein. Un, jo. I mean, un Dinja, waut ekj well lieren, daut es de List, dee hieet nich opp. Oba jo, en de latste poa Joa hab ekj aul enorm väl jelieet en bloos Computer Programming. Jo. Daut haft mie sea scheen jegonen, oba ekj wudd nu jlikjen, wan ekj mienen Fokus noch kaun een bät wieda no daut Elektrische actually focusing. Daut es actually fa daut Elektrische schaufen, daut wie dreien, daut soone Dinja. Oh jo. Daut Circuits un Electronics. Oba daut woat veleicht mol een bät oppjeschowen noch. Jo, ieescht. Un een Dinkj, waut ekj noch haud vejäten to sajen, es met Pliedaschen. Sennen to wausen dit Joa. Jo. Sennen bäta to woaren. Jo, no, ekj wudd uk jlikjen, Soo es wie kjennen de boundaries pushen von waut wie doonen. Un new areas exploring. Jo, een Stap opp eemol. Jo. Seenen Menschen mea information to jäwen un, jo, value to brinjen, nich? Jo. Oba jo, ekj jleich diene goals. Un ekj jleew, waut emma eena deit, de challenge es bloos, woo fein proowst du to woaren? Ooda met woo väl Prozent von dien Hoat un dien Kopp best du doabie, nich? Wan du 100 Prozent jäwen deist, dan, ekj jleew, daut es sea schwoa, daut du failing woascht. Daut schauft meist nich mol. Oba wan du best met soo, sajchst du, soo läajen English half-assed doabie best, jo, dan kjemt daut nich wiet, nä? Jo. So, yes, sir. How about dien bucket list? Waut du west doonen? Daut sent emma Dinja, waut eena well doonen, nich? Entweder, jo, reisen ooda, I don't know. Jo. I mean, een interessauntet Dinkj, nu wan du rätst von bucket list, aus, ekj jleew en 2019, daut wie dan en de 2020 nenn jegonen sent, dan muak ekj eene bucket list von, okay, dise Dinja well ekj aula dit Joa doonen, nä? Wia eene lange List. Un ekj weet, dan schreef ekj de Dinja dol un dan haud ekj doa bloos gaunz von vejäten no kjikjen. Un ekj jleew, dan daut Enj von näakjstet Joa, un dan jinkj ekj de List äwa un dan, holla, woo väl von dise Dinja haud ekj actually jedonen, nich? Onen daut ekj doaräwa jedocht haud. Oh. Un dan daut näakjste Joa haud ekj noch een poa mea Dinja von de List jedonen. Dus ekj haud daut nich aul en daut Joa jekjräajen, oba eent von de Dinja wia dan Podcast aunfangen. Okay. Un nu sent wie hia, nich? Jo. Oba jo, wan du rätst von dit Joa, een Dinkj waut ekj wudd jleichen to doonen es, een Buak to schriewen ooda een play, een drama or something, soo daut, eene Jeschicht. Saj mol, mien Droom jewast. Nu woa ekj wel aunfangen to schriewen, dan soo ekj daut kaun met daut vebinjen, daut somehow bat een Joa, daut ekj something wudd sajen, hey, nu hab ekj daut vollbrocht. Jo. Daut woa ekj aul haben von kjlien aun wilt. Daut es mol wada eene niee challenge. Un dan wurscht du wel en Plautdietsch doonen, ooda? Ekj wudd en Englisch. En Englisch, soo väl Plautdietsch, okay, kaun ekj noch nich. Oba daut es aul fein. Un daut wudd een Dinkj sennen, oba waut wurscht du een Dinkj oppnämen? Ekj wudd sajen, een Dinkj, mie haft daut soo scheen, wan wie hia opp Pludastund Jast han, soo aus Jast. Daut wudd definitely een Dinkj sennen, mea interessaunte Menschen kjanen lieren, waut en veschiedne areas irjent waut doonen. Mie daut emma fascinating, woo väl du kaust von aundre Menschen lieren. Daut es foaken, jleefst du, daut, du hast bloos diene Welt en dien Kopp, nich? Un daut es aules, waut et jeft. Oba wan du ieescht die dol saten deist, werkjlich met Menschen vetalen deist, dee woascht en, dee haft eene gaunze Welt en sien Kopp aun. So, woo groot es de Welt werkjlich nich, nich? De Welt physically, daut es waut et es. Jo. Oba dan Brain, daut es limitless. Jo. Daut es soo groot, du kaust et nich mol bejriepen. Un wan du met soone Menschen vetalst, waut aul experience han en veschiedne Städen, mie es et soo fascinating. Daut es, waut han dee jedonen, wuarom han dee daut jedonen, ooda? Jo. Daut es, nich? Jo. Aul daut exploring. Un dan een Dinkj, jo, waut onse Oppgow wudd ekj sajen, es, ekj jleew, dee säd, haud ekj aul von jerät, oba et es een aundra Mensch sien Kopp, dee es gaunz voll Golt, nich? Waut dee jelieet haft un waut dee weet. Jo. Un fa ons, daut Jebiet Jereetschoft, waut wie han, toom daut Golt rutkjrieen, de Pekj, daut sent onse Froagen. Jo. Un wie kjennen de rajchte Froagen stalen. Daut es daut, woo wie daut Golt rutkjrieen. Un doa bäta aun woaren. Jo. Jo, daut woat een Dinkj sennen, waut ekj dit Joa well mol proowen to doonen. No, ekj uk. Ekj wudd uk sajen, miene favorite podcast, waut wie väajet Joa deeden, wia dee met Jast. Un soo lieet eena soo väl. Oh jo. Un foaken hast lang Froagen jehaut äwa irjent een Dinkj un dan lotst du Menschen aun un dan, jo, lieescht du soo väl doavon. Jo. So, jo, daut un ekj wudd sajen, bloos aun mie selfst schaufen. Daut es noch een Dinkj, waut opp miene bucket list es, bloos aun mien character. Wie han aule veschiedne characters un wie han aule veschiedne flaws. Un foaken jlikj wie ons selfst nich fa de Dinja, waut wie nich fein kjennen doonen, nich? Toom Biespel, ekj sie onjeduldich, ooda ekj sie nich fein en dit, ooda ekj vejät soo leicht Dinja. Waut emma daut es. Ekj jleew, foaken een Deel Troubles von nich met aundre Menschen fein utkomen, es daut du best die nich secha en die selfst, nich? Daut es, wan du ieescht werkjlich lieescht die selfst to jlikjen, du best secha met wäa du best, uk wan du Fäla hast, ekj jleew, daut leest soo väl Troubles, waut du met aundre Menschen uk kaust han. Un jo, wan du de Fäla en die selfst sitst, dan weetst du uk, Wiels du kaust met aundre toop schaufen, nä? Hey, daut vesto ekj nich, kaust du dit doonen? Jo, so, exactly. Jo. Teamwork. Aules proowen auleen to doonen, dan kjemt et nich wua han. Jo. Un dan, I guess, noch een poa kjliene Goals aun miene Bucketlist. Een Muscle Up to doonen. Like, du, ekj weet nich, woo ekj daut beschriewen. Un du, een Pull-Up, daut es dus von dee, eene Stang, dee aunhenjt es, nich? Un dan ritst du enne Hecht, jo, dien Kopp äwa de Stang. Dan daut ekj dan noch, daut äwa Jebiet kaun, wua ekj mien gaunza Kjarpa, wua dien Oarms gaunz bat unjen gaunz bat unjen kaun, jo. Daut wudd ekj jlikjen to doonen. Alright. Oba daut es fein. Jo. Daut es fein, eene Challenge. Jo. Daut un dan fief Balls Juggling. Daut weet ekj nich, daut wia voll. So, du rätst 2 Joa von dee, woo bat fief jekomen? Jo. Okay. So, mott ekj bat fief komen. Daut sent fief, es soo schwoa, so. Daut woat veleicht 2 Joa, bro. Na. Consistency dan woat et gonen. Jo. Du hast jo een poa kjliene Dinja, waut du wurscht jlikjen. Ekj hab een Dinkj, waut ekj wia de ieeschte Wäakj em Januar nu en Colorado, toom Snowboarding. Un ekj woa dan woarschienlich scheen mie daut jetzt, so. Un ekj jlikj koole Wada un Schnee. Oh jo. Dolla aus woame Wada. So, ekj wudd sajen, noch een Bucketlist, een Dinkj, waut ekj opp miene Bucketlist hab, es jieda Joa foaren Snowboarding. Een Joa. So, bloos toom, daut es miene Vacation, daut es, wua ekj kaun miene Energy mol rutloten un, jo, un niee Mountains exploring un waut emma. Niee Menschen. Daut es amazing, woo väl Frind du kaust moaken biem Snowboarding. Oh jo. Wan du opp dän Lift met foascht met dee, ooda wan du unjen trafst, ooda bowen, waut emma. Jo. Dee sent aule soo frintlich un welcoming. So, daut es werkjlich scheen. Jo, no, daut es werkjlich eent de Activities, waut eena kaun doonen. De Menschen, waut en soone Activities uk, waut daut met je trakjen deit, sent aules, daut es eene interessaunte Sort, interessaunte Menschen, nich? Waut aule sea opp sikj, om sikj kjanen lieren sent. Daut es huge benefit. Soon Socializing, daut es sea scheen. Jo. So. Jo, daut wudd mien kjliena Goal sennen, I guess. Ekj weet nich, woo kjlien daut es, oba. Jo, no, that's good. Jo. Daut es, ekj jlikj daut soo, eena kaun soone Traditions aunfangen. Un daut eena sikj emma kaun doaropp freien fa jieda Joa. Un dan een Joa dan schaufst du soo mootich, daut du bat du kjemst. Jo, that's right. Yes, sir. Ekj jleew, daut es waut ekj hab fa miene Goals. Jo. Ekj uk, I guess, ekj wull bloos, doa wia een Quote, waut ekj wull, soo aus ekj dit haustich finjen kaun. Waut ekj ending wull. So, ekj wull daut ieescht opp Enjlisch sajen. To play a wrong note is insignificant. To play without passion is inexcusable. Sajcht Beethoven. Un opp Dietsch wudd et sennen, aun dee Piano, daut Piano spälen. Jo. Jo, aun dee eene Note oajch spälen deist, daut es daut nich. Oba wan dien Hoat nich vefoll bie es un waut du spälen deist, daut jeit nich to vejäwen, aulsoo daut es een bät soo. Right. So, daut es een bät mien Quote fa daut Joa. So met aufschwammen. Jo, du kaust Fäla moaken, kjliene Fäla es okay, oba wan du nich dien Hoat doabie hast, daut es nich endoont. Right. Jo, so. That's good. Jo, no, haft aula een goodet nieet Joa. Jo. Un seenen wie ons näakjste Wäakj. Seenen wie ons.